birta angton pen arju-iktha. Nijang Karbi Anglong Duar Amla constituency arlo HSDC abarim Pator Phangcho ahem chongkan ajaimek pedopon. Bangso ajaimek pini tarik 25 Jangmipo achiklo pini ke kechengsi arnilo. Lapen hadak aterkam atum nangkethandun ateng ke bang 20 atum aphansi karhipon, lasi pini ke kanso arnilo. Lapen kanpi lake penapdik tarik 28 arnisi kanpi ke kanponji. Lasonsi laso along kaprek kaprek asai angdeng ta do-olang pusi nangthandun. Lasonsi ladak chomkan along ser ahong mate Jambili athon kevanji lake Amri, Chinthong, Nilip, Lumbajong lasonsi kaprek kaprek ahavar penta kachophapon pedo mate nangchetongdunji pusi nangthandun. Lapen pi apotsi chomkan nangkok ma lake hako Karbi Karbak nangplanglo pu pen thireng vangreng atomo nangkeplang pen kethitang atum aphan akarjong chomreng me kapadodunlong kapathekdunlongji aphansi labangso achomkan mate kethitang atum aphan karhipon puta nangthandun. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. Neli rong Borgaon, Rongsopi, West Karbi Anglong. Nelitum ahem chomkan tarik 25 pen tarik 28 an nelitum Sandal podari, langsung sandal podari. Ateng pen nelitum sai angdeng kapathekpon pini kechengsi tarik 25, kapangcheng Garu Bihu non tang-etlo, non ajo abang ke bangso lapen ke ajo kanso padopo, penap ke rong kapado, rong kapado arni nelitum hako alangtum kapangthai si nelitum hadak lang kesok angdeng do, penapdik abang ke nelitum kanpi rong ketong adap lapen kanpi, laso aphi abang ke ani kangsam arong kethon lapen ke laso aphi theput kangkok nihok chose lahai angdeng do. Nelitum Karbi thireng vangreng kapinchong tekang Karbi ajutang ateng pen pu pi pu pei lapen ajutang atum aphan chomreng me chomrong se boikun pu kapadunlongji aphansi nelitum laso ajutang buat keklemponlo. Lasi rat nangchetongdunpik, nelitum ning arong ning bohong pensi pini nelitum Aru Bihu, Rup Bihu nelitum pachun pame pen patangpon tanglo. Malomso aphi pen kaprek angdeng ta nelitum pangcheng. Tangte bang ko-an bang? Bang 20. Te aphai abang ke nelitum bang 20, pinso bang 12, arloso bang 8. Langsung. Ni jasemet pet labangso chomkan along bang ko-an? Bang neli chinidunde seta nelitum bang 20 aphansi non an karhipon, nelitum kapathekponlo, lapen karhipon asai ta ponlo.